Цуьнан ният шен цӀандаий хьажар, цуьнан хилла йолуш йолу ойла. Вайна хезна ма ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Исраилашах бийцина болуш йолу цхьа зуда, даккхийчу къинойх къинош дӀахьош хилла иза. АллахӀ Дала шена ца магийна долуш болу болх беш лелаш хилла, и сийсазаме болуш болу болх беш лелаш хилла йолу и зуда, и зуда, цунна цхьа хьагделла, оцу вон гонахьа лелаш долу жӀаьла гичахь, оцу жӀаьлина хи малийнера аьлла, АллахӀ Дала цуьнан къинош шена гечдина бохуш долу хӀума хилчахь, вай ойла йичахь, цхьа агӀо и бу. ШолгӀа агӀо вай хьовсчахь, вайна юкъа кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кханенчу къематдийнахь жоьжахати гӀур бу бохуш болу нахана юкъахь дийцина долуш долу кхо тайпа хӀун дара уьш? ГӀазотехь хилларний, Ӏилма Ӏамийний, сагӀанаш даьхний, амма наха цӀе яккхийтархьама, нехан дуьхьа, нах комаьрша ву алийта, нах ма майра ву алийта, нехан ойла а йолуш, оцу нахана юкъахь дуьненан хӀуманна бахьана долуш, и Ӏамал йина ша аьлла. Оцеран башхалла хӀун ю оцу Бану Исраилан йолуш йолу и зудий, и жӀаьлина хи малийнарш? Хьо хӀунний, ма яккхий цӀарца Ӏамалш ю хьо меттиг цхьана агӀо ву еш, ма жима Ӏамал ю вукху агӀориг, амма башхалла хӀун ю, ният ду цигахь долуш долу. Ахь Делан дуьхьа аьлла, ахь цхьа хӀума хьарам долуш долу хӀума ду иза, я АллахӀан гергахь суна хӀокхунах ял алсам хир ю аьлла долуш долу хӀуманна бахьана хуьлу иза. Хьо Делах кхерарца ахь цхьа хӀума дитахь, АллахӀ Дала цунна гӀолехь долчунца хуьйцур ма ду хьуна иза. АллахӀ Дала цул гӀолехь долчунца хуьйцур ма ду хьуна иза. АллахӀ Дала Къуръан чу боху: «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا». АллахӀ Дала, Делах кхоьруш волуш волу стаг мила велахь а кхоьруш верг, АллахӀ Дала цуьнан болх а, цуьнан атта бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дала шех кхерар лойла, АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нислойла вай.